Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Туяна Шултунова. Мүнөөдэрэймнай айлшан Бэшүүрэй аймагай Шэбэртэ нютагта байгуулагдаһан Дондог Улзытуевай музейн сахин харагша Светлана Банзаракцаева-Улзытуева. Светлана Тагашиевна, сайн байна. Сайн байна. Та Дондог Улзытуевай аша басаганиинь болонот. Абгатнай ямар хүн байһан бэ? Дондог Аюшеевич болбол аргагүй ехэ һайн хүн байгаа, сэдьхэлээрээ зөөлэн, хүн зондо налгай хандаха, хүндэ, ямаршье хүндэ туһа хэхэ гэжэ ходо оролдожо ябадаг байһан. Абари зангаараа хүнгэн, хөөрөө зугаатай, олон нүхэдтэй, тиигээд лэ уран, уян, ехэ һайн зантай хүн байһан. Дуушан, бөөшэ, хамаг юумэ шадахал хүн байһан даа. Дондог Улзытуевай музей хэды соо ударидажа байнабта, ямар һонирхолтой экспонадууд танай музейдэтнай бииб? Манай музей болбол энэ жэл 12-дохи бүтэн жэлээ бидэтнай байжа, айлшадаа угтажа абан байнабди. Манай музей хадаа 2013 ондо август һара соо бии болоо, тиихэдээ ТОС-ой хүдэлгөөнэй хүшөөр. Манай Буряадтамнай, энэ манай Россида олон можонууд ТОС-ой ехэ хүдэлгөө дэмжэлсэжэ, манай Буряадые абанхай. Манай Улаан-Үдөөр хотоор олон ТОС-нууд, манай аймагташье, илангаяа Шэбэртэдэ манай «Ая гангын орон» гэжэ нэрэтэй ТОС, түрүүшын ТОС-бди бидэ. Түүхын эгээ түрүүн бии болоод, тиигээд тэндэ заявка юумэ оруулаад, нэгэ заалта мүнгэтэй болоод, тиигээд зоноороо хамтаржа, энэ Дондог Аюшеевичэй зохёохы зам аргагүй һайнаар мэдэдэг зон, ехэ сэгнэдэг зон хамтаржа, түрэл гаралайхид даа, нютагаархид. Тиигээд лэ ТОС-ой гэшүүд. Энэл ТОС-ой хүдэлгөөндэ аргагүй баяртай манай шэбэртэйхин байдагбди. Иимэ музейтэй тиигээд бии болообди. Это методом народной стройки. Ну, зааханшье нэгэ гэр баринхайбди. Тиимэл даа. А ямар гэр бэ тэрэ, Дондог Аюшеевич тэндэ байдаг байгаа гү? Байһан даа. Энэ урса гэрынь хадаа заахан гэр, гурбан ханатай үлэһэн гэр, томо гэртээ минии эхэ эсэгэ хоёр, Дондог Аюшеевичэй ахань байһан ха юм даа, Тогошо Аюшеевич Улзытуев. Томо гэрээ барихадаа, хойто талаһаа аргагүй олон жэлдэ һалхи бороондо нэхэ нэбтэрһэн даа, нороһон, бариһан тэрэ модон дээгүүр гээд лэ манай Шэбэртын үнгэрһэн 20 жэл, 20 зуун жэлэй, 20-дохи зуун жэлэй 50-яад оноор аргагүй олон талаантай зохёолшо хүбүүд бии болоһон ха юм бэ. Тиигээд тэрэ бүхы могучий кучкамнай Матвей Рабдановичтаяа мэндэ байхадань хэлсээд, би буряад хэлэ хүгжөөжэ ябаһан хүн хадаа, могучий кучка гэхэдэ тэрэ түүхэ, хүгжэм зохёодог композиторнуудайшье түүхэ холодоо ха юм даа. Тиихэдэнь гэнсэтэ бидэ могучий кучка гэхээ болёод, «Хүдэр обоо» гэжэ нэрлэдэг болонхойбди. «Хүдэр обоо», Шэбэртын хүдэр обоогойхид. Тиихэдээ энэ хүбүүдэй юунүүдынь, нэрэнүүдынь, обогуудынь энэ хойто ханадань гээд донгоргоор хуу һиилэгдэһэн байгаа. Вот тиимэ гэртэй байһан. Тэрэ гэрынь хадаа урса гэрынь гээшэ. Тэрээхэн заахан гэр соо Шэбэртын энэ зохёолшо, энэ бүхы манай хүбүүд, энэ Бальжинима Намдаков, Цырен-Дондог Хамаев, тиихэдэ манай Владимир Жалсанов, Цырен-Дондог Шагжиев, тиихэдэ Дамбинима Дамбиев, Дондогтоёо үшөө доогуурнь дахаад гүйжэ ябаһан, мүнөө ехэ мэдээжэ нэрэтэй боложо байна, олон номуудые томилжо гаргажа, ехэ талаантай манай Баса Валеров гээшэмнай баһа нэгэ дүрбэ дүү хүн энээхэн үхибүүдые дахаад гүйдэг байгаа. Тиигээд энэ Цэрэгма Намдаковна Намдакова гэжэ Зугаалай нютагай аргагүй ехэ шадалтай, эрдэм үндэртэй, ород хэлэнииньшье оройдоо тодо, буряад һайхан хэлэтэй багша Ахын аймагһаа, Орлигһоо Шэбэртэ нүүжэ ерээд, энээхэн үхибүүдые эблэрүүлжэ, «Ошон» гэжэ нэрэтэй юу нэгэ кружок нээһэн байгаа. Иимэл эхитэй, иимэ, энэ олон үхибүүдэй хоорондоһоо тодоржо гараһаниинь Улзытын Дондог болоно. Дондог Улзытуевай 90 жэлэй ойдо зорюулагдаһан ямар хэмжээ ябуулганууд музейдэтнай түсэблэгдэнхэйб? Манай түсэб гээшэ хадаа хүнэй һонин татажа, маниие ерэжэ үзыт, харыт, һайхан нютагымнай ерэет гэжэл нэгэл ехэ зорилго байгааб даа. Тиигээд манай музейдэ энэ нёдондо жэлһээ «Найман жэл соо уулын суурян» гэжэ проектоо би «Говорит и показывает Бичура» гэжэ 100 жэлэй урда олон һургуулинуудаар, хотын һургуулинуудаар, тиихэдэ 100 гаран класс комплектнуудые ябажа, би амиды энэ бэеэрээ ябажа һургуулинуудаар гэжэ, энэ юһэдэхи һургуули, гурбадахи һургуули, хоёрдохи һургуули даа. Тиигээд олон аймагуудаар, энэ Монголдо, Тордын дунда һургуулида даа, Ахын аймагта, Түнхэндэ, Хэрэн, Аршаан, нёдондо зима хүрөөб. Танхайда визит центртэ ажаллажа байхадаа, Танхайн дунда һургуулиин ород үхибүүдые аймшагтай һонирхуулжа оройдоо. Тиигээд лэ Хурамхаан, Баргажан гараха аза талаантай мүнөө жэл байжа, тэндэ доол нээрээ 500 гаран хүнһөө үлүү зониие суглуулжа, үхи хүбүүдтэ Улзытын Дондог тухай, үетэн нүхэд тухайнь, энэ түүхэ тухайнь хөөрэжэ үгэжэ ябахадаа, мүнөө жэл ехэ үндэр сэдьхэлтэй ябааб. Юундэб гэхэдэ, энэ хатуу сагай эрилтэ, дайн дажартай үдэрнүүд, он жэлнүүд боложо байна. Манай арад түмэн, ородой, манай гүрэн түрэлэй хүбүүднай бултадаа орой жагсаалда гаранхай, манайнгаа энэ һайхан амидаралыемнай бүтээжэ байха үедэнь, хэдышье сагай хатуу һаа, иимэ шанга хүдэр гүрэн лэ һэн хадаа, бидэтнай манай нютаг шэнги, ехэн нютагшье һаа, баһал хүдөө газар гээшэб даа, 8 миллионто «Моя территория», «Гэр бүлэ», «Семья» гэжэ аргагүй томо түсэбөөр манай аймагта Бэшүүрэймнай томо номой сан эльбэн шэнэлэгдээ, шэб шэнэ капитально. Вот үнгэрһэн долоо хоногто нээлтэ болоо. Манай Шэбэртынхинай аза талаантай гээшэмнай гайхамшагтай. Урданайнгаа түүхэ мартаагүй һэн хадаа бидэ, энэл мүнөө дээрэ нэрлэгдэһэн ахануудайнгаа, уран зохёолшодойнгоо нэрээр манайтнай нютаг аргагүй ехэ эли тодо нэгэ тэмдэгтэй ха юм бибди даа. Энэл хүбүүдэй хоорондоһоо Улзытын Дондог мүндэлһэн. Энэл хүбүүдэй хоорондоһоо энэ һайхан дуу, олон романуудтай Сэрэн-Дондог Хамаев бии болоһон. Энэ тэрэ гээд лэ тоолоходо, түүхэмнай эрьеэд, манай яама, соёлой яамын сайд, энэ бүхы манай правительство Буряадай, манай нютагай, илангаяа Шэбэртымнай түүхэ, тэрэ үнгэрһэн 20-дохи зуун жэлэй 50-яад оноор эли болоһон хүбүүдэймнай нэрэ һэргээн асараад, манда мүнөөдэр иимэ ехэ бэлэг болгожо, 8 миллионтой, хүнэй одоол сэдьхэл һаргамаар лэ һайхан гэгшын номой сантай болообди. Тиихэдээ битнай 15 жэл соо ажалгүй ябажа байһан хүн, битнай номой сан гээшэ ажалшан болошооб. Тиигээд лэ манай Шэбэртэдэ ерэжэ үзэхэ, хараха, манай музейдэ орохо, Дондог Аюшеевич Улзытуевай үдэһэн, энэ бүхы хүдэр обоогой хүбүүдэй хамтаржа, хирсиин лампада, хирсиинээ оошорложо эдэшни, нэгэ бүд саарһа гуурһаа хамталжа, хирсииндээ баряад, хонуулаад, үглөөдэрынь асаржа, тэрээнээ коптилкада хээд, һүниөө дүүрэн тэрэ шүлэгүүдээ шүүмжэлжэ, зохёожо, бэе бэедээ баснянуудаа уншажа байдаг тэрэ заахан гэрнай бии бшуу даа. Тэрэ гэр соо олон юумэн бии. Тэндэ ехэ һонин нюусатай, өөрын түрүүшэ квартирада Геологическада байхадаа Дондог Аюшеевичнай нэгэ шкафшье абаһан байха. Тэрэ шкафнай оройдоо һонин, һонитой тэндэ. Һайханаар зурадаг хүн байһан, һайханаар дууладаг хүн байһан, һайханаар аялга түрэжэ, дуулаха, бариха шадалтай. Тиихэдэ үшөө кузнец, дархан. Дархан байгаа. Шойсран гэжэ нэрэтэй дархан хүндэ ошожо, түмэр нугалһан мүнөө болотор би гэртээ пеэшэнгээ үдэр бүхэн түлихэдөө, тэрэ кочергагаарнь бишни Мүнөө болотор бидэ хэрэглэжэ, тэрэ зуудаг юумэ хуу өөрөө гараараа хэһэн байдаг. Тиигээд лэ юумэн олон ааб даа. Һайн һайхан фото зурагууд, гэрэл зурагууд байха, тиигээд лэ түүхэтэй лэ даа, олон юумэн тэрэ шкафһаа байдагай. Дал ехэ һонитойбди даа. Ерэжэ һонирхохо хүнүүд одоол олон юумэ мэдэжэ ошохо аргатай. Даже эжымнай, эрдэм үгы байһан, Дондок Аюшеевичэй эжы Дугарма Цыреновна 1893 оной ногоон үнгэтэй паспорттой һэн эжымни. 1893 оной гэжэ. Тиигээд Дондок Аюшеевич Улзытуевнай нагасынгаа һүлдэн гэдэг. Энэ нагасаниинь манай Агаваан нагасамнай Шэрэниин Амбай гэжэ томо лама Хохёортын дасанда ябаһан. 36 ондо Муурай можодо саазлагдаһан. Тиигээд 37 ондо Дондок Улзытуев манай эжыдэ, минии эсэгын дүү боложо түрөө. Тиигээд урда наһандаа маани мэгзэмүүдые уншажа заха гараагүй хүн мүнөө наһандаа шүлэг дуунуудые, домогуудые зохёодог хүбүүтэй болооб. Намда бурхан энэ хүбүү үгөө гэжэ эжымни баясажа, нёлбоһоо шалдажа, хүбүүгээ алдаһан хойноо һуугша һэн даа. Тиигээд энэ шүлэг дуун соогоо хэтэ мүнхэ нэрэеэ арад зондоо орхёо гээшэ ааб даа. Дондок Улзытуевай хүбүүниинь хэды үхибүүтэй байһан бэ? Хоёр. Аха, эгэшэмни 61 оной, бидэ үетэмди. Аха, үгы юм даа, хайратай Баярма Дондоковнамни нэгэ табаад жэл боложо байна. Үбшэлһэн, тиигээд үгы. А хүбүүниинь, хүбүүтэй, ашатай Амарсанамнай оройл һанаха байха, хүбүүниинь бэрхэ даа. Манай хүбүүн мүнөө Россиин хэмжээндэ аргагүй үндэр нэрэтэй. Москвада литературный институдта, эсэгынгээ һуража гаргаһан институдта, өөрынгөө һуража гаргаһан институдта, кафедра переводов, литературных переводовто багшалдаг, юутэй, өөрөө студентнүүдтэй, тиигээд юунүүдые, хэдэн выпускнуудышье гаргадаг, энэ оршуулагшануудые бэлдэлсэдэг. Тиигээд мүнөө энэ номой сан нээхэдэ, манай гулваа Шойнполов Сэрэн-Дондог Цыдыпович намда хандажа, самбар хэрэгтэй болоод байна Дондок Аюшеевичтэмнай гэхэдэнь, манай гэртэ самбар бии ха юм, Зандан Дугаровай хэһэн. Тиигээд клубын нэрэтэй хадань Дондок Аюшеевичэй нэгэ шэнэ самбар бүтээе гэхэдэнь, Владимир Анатольевич Павлов, манай нютагай одоол урдаа хараха ахатамнай, манай нэгэ гудамжымди бидэ. Энэ түлбэри юумыень хуу даажа абаад, аргагүй һайн бидэ юу хээбди. Хоёр самбар. Аха, нэгэнь юутэй, хөөрэһэн, ямар хэн байһан бэ энэ тэрэ гэжэ, үгэ бүхэниинь оройдоо точка, запятая бүхэниинь тоотой. Тиигээд гоё фото зурагынь, тиигээд лэ найман мүртэй шүлэгынь: «Адар ехэ шулуун дээрэ алтанш үзэг һиилээ һааш, аадар һалхин мүндэртэ арилгагдан жэгдэрхэ. Арад зоной сэдьхэл соо арюун бодол таряа һааш, 10 сая жэлдэ ама дамжан мүнхэрхэ» гэжэ найман мүрынь хүбүүниинь мүнөө ород хэлэн дээрэ оршуулаад, мүнөө ехэ һайхан самбар манай нютагай зоноор хамтаржа, мүнөө нээлтын баяр хээбди. Энэ номой сан нээжэ байхадаа. Тиигээд лэ ажалнай бүтэжэ байна даа, манай нютагта шэнэ хүдэлгөөн, энэ дасан, ехэ тиимэ бидэтнай ламанарта оройдоо хүгжэжэ мүргэжэ байгаагүй, яһала ородуудаараа бидэтнай ехэ болоһон зон. Энэ Баатаран амбайн аргагүй ехэ шадамар лэ ажалаар манайхин нэгэ заа һүзэгтэй болоһон Шэбэртээрхин хадаа мүнөө үүдэн сүмэтэй болохо гэжэ байнабди. Уряалхаһаал ондоо яахаб, танаал Бэшүүрэй аймаг ерэжэ, манайнгаа нютаг Ая гангата орондо хүрэжэ, Ая гангата һайхан сай юумэнэй уужа, манай бүтээжэ, хэжэ байһан ажал хэрэгүүдээрэмнай һонирхожо. Үшөө нэгэ татаса, 8 жэл соо «Уулын сууряан» гэжэ проект хонгоодор аймагта, омогто зорюулһан, олон аймагаар ябаһан, Захаамин, Түнхэн, Аха, Нурта, Александр Валентинович Вампиловай нютаг Хүтэльгөһөө эхилээд Алайрта хонгоодор буряадууд ажаһуудаг. Тиихэдэ хонгоодор буряадууд Хүбсэгэл нуурымнай, эжыемнай тойрожо ажаһуудаг. Ахада, Түнхэндэ, Захаамин аймагта. Тиигээд лэ тэндэһээ ябажа ерэһэнээхи ехэ һонин наада оложо, энэ урданай гэгшын оройдоол бултандамнай, хэндэмнайшье хадаа, заахан үхибүүндэ һонирхолтой, наһатай, наһажаал зондо һонирхолтой хорло гэжэ наада моондын ехэ бэрхэ, сэржэм дээжэшье юрэгдэг хүн байна гэнэ, Баатар Бажинович Хашгоев гэжэ хүн. Энэ гэр бүлөөрөө энэ наада сахижа, сахин гамнан, хүгжөөжэ, энэ наада үндэр лэ лама санаартанай анхан наадажа байһан гүнзэгы гэгшын удхатай. Дүгжүүбэ мэтэ лэ гээд лэ түүдэгээр гэрээ арюудхажа, ухаан бодолоо, бэе махабадаа һайханаар арюудхажа ябаха аргатай наадатай манай арад түмэн. Тиигээд ехэ юумэн, олон юумэн мартагдана ха юм даа. Энэ наадааршье һонирхол татажа, музейгөөл уряалнаб. Номой сандамнай бии, абаабди иимэ тоглоом, музейдэмнайшье бии. Тиигээд дасандаашье баһа тиимэ наада ерэһэн зондо ходо дурадхажа байха аргатай болообди. Манай Ивалгын дасанда баһал энэ наадан нааддаг. Энэ Ивалгын дасанда би мастер-класс үнгэргээгүйб. Тиихэдэмни бидэ өөдөө хэхэмнай гээн, тэндэ ехэ юутэй ха юм даа, аргатай ха юм бэ, тэрэ мастерская юм даа. Орой залуу хүбүүдшни, оюутад хүбүүдшни нюдэн гээшээр ялалзаад лэ, Арсентий гэжэ нэрэтэй тэрэ холоһоо ерэһэн, баруун хото, ямар хотын юм даа, худалаар хэлэнхээр, Арсентий гэжэ нэрэтэй ламада һурадаг хүбүүн лэ оройдоо зургаан юрта баришоод лэ оройдоо, энэ хоёрдохи тоглоомоор оройдоо иимэ наадан хэрэгтэй. Оройдоол иимэ наада бидэ хэхэмнай гэжэ үлөөн, тиигээд нёдондоһоо хойшо эрьехэ арга болоогүй. Иигээд ошоходоо һонирхохол даа. Тиигээд энэ наадан хадаа бултандамнай хэрэгтэй. Энэ бодоод лэ ошоод лэ, ламада ошоод лэ, ой, энээнээ, тэрэнээ һуража байхада, конечно, хэрэгтэй. Тиимэшье хадаа мүнөө хэмнайшье хадаа үхи хүбүүдтэй таарха, таархагүй, али болохо, ушар юумые энэхэн тоглоомоо амидаралдамнай шэнгээ һаань ехэ һайн байгаа гэжэ бидэ мэдэржэ байнабди. Тиигээд тандаа һонирхуулжа ерэбэ ха юм бибди даа мүнөөдэр. Энэ хамаг ажал соомнай энэ хорло наада оронхой. Тиигээд лэ Дондок гээшэ Чингаа мүрнүүдые уншахал даа, заатагүй. Энэ олон жэлнүүдэй урда бии болоһон тоглоом хадань Улзытын Дондок Агваан нагасаниинь в миру, а харин ламын нэрэниинь Шэрнин амбай байһан хүн. Гунзадладаг лама Хохюуртын дасанай энэ Хёлго мүрэнэй хоёр эрьеын зон, энэ бүхы энэ Агын агаархин ерэжэ, энэ дасандамнай Хёлго дахаад һуудаг буряадууд ерэжэ манай дасанда мүргэдэг байһан. 300 гаран ганса хубарагуудтай байһан томо дасан. Энэ 30-аад оной хамалганда хуу һандаргагдаһан. Тиигээд тэндэ томо лама ябаһан хүнэй һүлдэнь Улзытын Дондок хадань би юундэб даа Түнхэнэйхидтэ, Мондын энэ гэр бүлэдэ, Хошкоевтанай гэр бүлэдэ ехэ һайниие хэлэжэ, ехэ, яажа, талархалаа мэдүүлжэ. Тиигээд иимэ наада зондоо абахадань Улзытын Дондогой шүлэгүүдтэ ехэ таарана гэжэ тоолгоод лэ, тооложо саанань гарашагүй, тодожош гартаа баришагүй. Энэ гэхэ эхигүй, эхин дээрээ эзэгүй. Али бүгэдын засаг, агуу ехэ саг. Байгалай уһандал арюун тунгалаг, басаганай миһэрэлдэл урин налгай буряад хэлэмнай. Эсэгын үгэдэл эрид сэхэ, худагын эридэл торгон хурсал буряад хэлэмнай. Светлана Тагашиевна, манай студидэ ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Мүнөөдэрэймнай айлшан Светлана Улзытуева-Банзаракцаева. Дахин уулзатараа баяртай.